こんにちは。こんにちは。Welcome to our presentation for you called Discover the Akashic Records. 今日はアカシックレコードを発見するという、テーマになっておりますが、皆さんようこそ。And I'm Holly. 私はホリーで、And I'm Paul さん。そして、僕はポールさんです。And we are so happy to be here with all of you, whether you're live or if you are watching the replay. ライブで見てる方も、録画で見てる方も、とにかく皆さんにお越しいただいて嬉しいです。You're all held here together with us. こうして、皆さんを私の中で私たちと共に、支えています。And we're really looking forward to opening you up to the gifts that are available to you by working in the Akashic Records. 今日はアカシックレコードに入ることでいろんなギフトを授かることができますが、それについて話をします。Because we believe that they are an ideal tool, spiritual tool for these times. というのはアカシックレコードはまさにこの時代にあった理想的なスピリチュアルツールだと思うからです。And Paul and I have both been working in the Akashic Records for over 11 years. Yeah. 私もポールも11年以上アカシックレコードを使っています。So we have so much experience. なので、体験も豊富で十分です。Which is where our enthusiasm comes from. 知ってるからこそ、こうして意欲的に皆さんに教えたいんです。And what we'd like to do right now is encourage you to get out a pen and a paper in case you want to take notes. メモを取りたいかもしれませんので、一応筆記用具を手元に置いてください。And also, if you want to write anything down that are key points from when you actually go into your Akashic Records today. また、今日は実際にアカシックレコードに入ってもらいますから、重要なポイントがあったとすれば、それをメモしてください。So today what we're going to do is share with you some foundational information about this spiritual tool of the Akashic Records. 今日はアカシックレコードというスピリチュアルのツールについて、まず基本的な情報をお伝えします。And we're going to introduce you to the Akashic Records as a grounded tool for personal development. アカシックレコードは自己開発のためにも使えるしっかりとしたツールです。That can support change, transformation, healing, and release for you. 自己成長のツールとして変化や変容や解放を起こすことができます。We're going to be sharing with you what the Akashic Records are. また、アカシックレコードとはどんなものかをお伝えしますね。And also what they are not. また、何がアカシックレコードではないか、これについても話します。And really why they are an ideal tool for anyone on an ascension pathway or a pathway of awakening. そしてアセンション、または覚醒への旅をしている方にとっていかに理想的なツールであるか、それについても説明します。And you will also have an opportunity today to go into your own Akashic Records in a guided experience. 今日は誘導瞑想でご自分のアカシックレコードに入るという体験もしていただきます。So you get to experience going into the Akashic Records. つまり、今日実際にアカシックレコードに入る体験ができると。So I'd like to share a little bit about what are the Akashic Records. では、アカシックレコードとは何でしょう？ Because sometimes there is different awareness of what they are. っていうのは、人によって定義や概念が違います。So it's our experience that the Akashic Records are a record of your soul's experiences here on the earth plane. 私たちにとってアカシックレコードとは、あなたの魂が地球でした体験の記録ということです。Since you and I are here on the earth plane now. 私やあなたは今地球にいますからね。And this really is the leading edge of our spiritual awakening right now. 今は地球こそがスピリチュアルな覚醒の最先端の場所です。The Akashic Records do exist include our galactic lifetimes, but today's focus is on our earth-based lives. 銀河にいた時の宇宙にいた頃の人生のアカシックレコードというものもありますが、今回は地球の人生に特化したものです。The Akashic Records are a pathway to spiritual and emotional maturity.
アカシックレコードはスピリチュアルな成熟、そしてまた心の成長にとって必要な道です。And they'll support you in your growth into your highest potential. なので、アカシックレコードはあなたの成長、あなたが最も高い可能性に至ることをサポートしてくれます。The Akashic Records are a dimension of consciousness that contains a vibrational record of every soul and its journey. でアカシックレコードというのは一種の、意識の次元であり、その中にあらゆる魂の記録が波動としてそこに記録されています。This vibrational body of consciousness exists everywhere. でこの波動という意識体は至るところに存在します。And in its entirety, it is completely available to us at all times, in all places. そしていつでもどこでも私たちはそれにアクセスすることができます。The Akashic Records are an experiential body of knowledge that contains everything. でアカシックレコードは体験できる一つの知識の源であり、そこには全てが含まれます。Everything that every soul has ever thought, said, done over the course of our existences. すべての魂が考えたこと、言ったこと、やったこと、これがすべて記録されています。And that includes the past, the present, and future possibilities. これには過去、現在も含まれ、未来の可能性も含まれます。Now, I would like to talk a little bit about the energetic part of the Akashic Records. では、アカシックレコードのエネルギーの部分について説明します。They are a field of unconditional love. アカシックレコードは無条件の愛の場と言っていいでしょう。They are compassion and understanding. 思いやりと理解に満ちています。In the Akashic Records, there's acceptance and no judgment. アカシックレコードでは全てが受け入れられ、誰もジャッジされません。In the Akashic Records, there is kindness. また、そこには親切さ、優しさがあります。And when you're in your Akashic Records, you're open to healing and transformation. 自分のアカシックレコードに入ると、そこでヒーリングや変容が起きやすくなります。As you're immersed in this field of energy. なぜなら、この無条件のエネルギーの場に入っているからです。In the Akashic Records, there's no harsh, critical, fear-based, or threatening aspects. アカシックレコードには怖いところも、厳しいところも、恐ろしいところも何にもありません。And as I said before, they include the past, present, and future possibilities. さっきも言ったように、アカシックレコードには過去、現在、そして未来の可能性もすべて入っています。So I'd like to share what the Akashic Records are not. では、アカシックレコードではないものについて話をします。Because I hope this just helps clarify this a little bit more. そうすることで少し明確になるはずです。So they're not a psychic predictive realm. 例えば、サイキックの予言をするような場所じゃありません。Because when you're tapping into the Akashic Records, the information coming forward is not to take away your free will, your choice. アカシックレコードにつながっても、あなたの自由意志やあなたの選択肢を奪うようなことはありません。You and I live in a free will zone, so our choice is very important. 私たちは自由意志の世界に住んでいますので、自分で選ぶっていうことが非常に大事です。When we talk about a mediumship realm, じゃあ、例えばミディアムシップというやり方がありますね。the Akashic Records are not a platform to chat with your ancestors or loved ones who have transitioned. でも、アカシックレコードはミディアムシップとは違って、例えば亡くなった先祖とか大切な人とお話をする場ではありません。You need a medium for that. そういうことをしたいんだったらミディアムを使ってください。And also, the Akashic Records are not telling you what you have to do in any way. また、アカシックレコードは決してこうしろ、ああしろとあなたに言いません。They're a source of this incredible wisdom from your soul to help bring more information to you so you can make better decisions. これは魂の英知ですから、素晴らしい知識ですから、その情報をもとにこれからの選択をしていくということです。Also, they're not a place where you can get a laundry list of all of your cool past lives. また、アカシックレコードはあなたの素敵だった過去性を全部リストアップするための場所でもありません。
I was Cleopatra, I was King Tut, I was Jesus Christ. 例えば私はクレオパトラだったとか、ツタンカーメンだったとか、キリストだったか、そういうことじゃないんですね。Because that information doesn't transform you. そういう情報をもらっただけでは、それを知っただけではあなたは変わりません。If information transformed us, then Google would be our savior. 何か情報を得ただけで人が変わるんだったら、Google は救世主みたいなものです。Now, what I'd like to also share with you, what you can use the Akashic Records for. では、アカシックレコードは何のために使えるんでしょう。 These are some of the really cool benefits. ここが素敵な、クールなメリットです。As you tap into the Akashic Records, you can gain a deeper understanding on how you're influenced in this lifetime by your past lives. 例えば、アカシックレコードにつながると、過去世にどんな影響を受けているかということを、もっと深いレベルで理解できます。You can gain a deeper understanding into your gifts, but also heal your traumas. 自分の能力、ギフトについてもっと深く知れるし、トラウマも癒せます。And as part of that, you can also increase your ability as you heal your traumas to be more fully present. そしてトラウマが癒されると、より今に 100% いられるということができるようになります。Present with yourself and with the world around you. 自分と一緒にいて、そして周りの世界とも一緒にいられるようになります。In essence, you're also healing your self-abandonment. つまり、もう自分を見捨てることはないということですね。自分に専念しますから。You can also use the Akashic Records to gain practical, useful guidance. また、アカシックレコードを使って実用的な、ためになる助言を得ることもできます。And advice to help you in your life right now. また、今この人生で使えるような助言がもらえます。You can ask all sorts of questions and get answers for those questions and the challenges that you're experiencing right now. どんな質問もしてもいいし、答えも返ってきますね。そして今何か苦労してたり、障害があるんだったら、それについても答えをもらえます。This is such a powerful tool that Holly and I literally use almost every day to guide ourselves personally and also our business. ですから、本当にパワフルなツールですね。私とホリーは、毎日、自分のために、また私たちの仕事のためにアカシックレコードを使っています。One of the things that we like to really impress upon everyone about the Akashic Records アカシックレコードで特に強調したい部分は、is that it's soul level guidance. とにかくこれは魂レベルの導きをもらえるということですね。It's you in conversation and deeper understanding about the inner aspects of you. つまり、自分の内面ともっと会話をして、自分の内面をもっと理解するための、方法です。So working in the Akashic Records is really a spiritual practice. つまり、アカシックレコードに入るということは、スピリチュアルな実践法とも言えるんです。And because it's a practice, it's something that we do over time and we keep getting better at and we keep going deeper with. 練習法、実践法ですから、やればやるほど、腕が上がって、そしてもっと深く入っていくことができます。And because the guidance we're receiving is coming from our soul, これは魂から来る導き、ガイダンスです。it really supports you in maintaining your personal authority. だから、自分の主権性を、自分の主導権を、必ず取ることができるんですね。主導権を奪われない。It supports you, or the Akashic Records support you in moving closer to your soul level truth. アカシックレコードを使うと、魂レベルの真実にもっと近づけます。As energies and patterns that you've developed that aren't in alignment begin to naturally fall away. そして本来のあなたにそぐわないような、エネルギーやつながりは、自然に取れていきます。Now, here is one of the things I really love to share with everyone. そしてここが特に私が皆さんに伝えたいところです。And this is true. これ本当のことです。So just take a moment and tune in with yourself. では、自分と少しつながってみましょ
And notice if you feel anything coming up that you're worried about if you're spiritual enough or good enough to access the Akashic records. 自分とつながってみましょう。自分はアカシックレコードにつながるには、まだスピリチュアリティが足りないとか、今の自分ではまだダメだと値しないと思っているところありますか？ If you're feeling any of that, take a nice, deep, clearing breath. そういう心配が出てきたら、気持ちよく、ゆったりと呼吸しましょう。浄化の呼吸です。And if you need to, stretch your arms out to create more space. もっと隙間を作りたいんだったら腕を広げてもいいです。Because this is what I want to share with each and every one of you. というのは、これが皆さんに伝えたいことだからです。Anyone can access the Akashic records. それはこうです。誰でもアカシックレコードにアクセスできるっていうことです。There's a big misunderstanding out in the world that you need to be spiritually special in order to access the Akashic records. スピリチュアルな意味で特別な人じゃないと、アカシックレコードにつながれないっていう誤解がありますが、If you have an interest and if you have a desire, you have what it takes to work in this dimension. 興味があって、そして、そこにつながりたいと思ってるんだったら、アカシックレコードの次元に入る資格は十分です。So you do not need to be spiritually special ですから、スピリチュアルな意味で特別な人である必要はありません。and feel that you need to already have a high level of intuition or psychic gifts that you've already developed. すでにサイキック能力が高かったり、直感能力が高い必要もありません。So if you're open to working in this soul level dimension, これは魂レベルの次元なので、そことつながる気が十分であれば、and I'm going to assume all of you who are here have that desire, ちなみにこれを見ている方全員がつながりたいと思ってますよね。then you do have what it takes to successfully work in the Akashic records. そういう思いがあるのであれば、アカシックレコードにちゃんと入れる、資質はあります。Now, hopefully that feels very exciting for you. これでみんな少しはワクワクし始めたでしょうか。If it makes you feel worried at all, just take a breath and open up to this new possibility that you have what it takes. もし不安や心配な気持ちがあるんだったら、大きく深呼吸して、そしてこの新しい可能性に意識を開きましょう。あなたにはできます。Now, what I want to do is share with you 4 qualities that you need in order to successfully work in the Akashic records. では、アカシックレコードの中に、ちゃんと入ってワークするためには、4つの資質が必要です。Number 1 is desire. 1つ目は、願望ですね、そうしたいという思い。And in this case, we mean that desire means that you're ready to open up to this level of deep understanding of yourself. そうしたいということは、自分をもっと深いレベルで理解したいという思いがあるということですから。If you weren't ready and if you weren't able, you wouldn't have the desire. 準備ができなかったり、それがそもそもできないんだったら、アカシックレコードに入りたいという願望もないはずです。So trust yourself in your desire. ですから、あなたのその思いを信じてください。The second thing you need in order to successfully work in the Akashic records そして、アカシックレコードにうまく入ってワークをするための2つ目の資質は、is a method or a way that's successful that can help you get in there when you're just learning. まずメソッドが必要ですね。特に始めたばかりの時は、アカシックレコードに入るための方法が、メソッドが必要です。Now, the third thing. そして3つ目。3つ目は、This is something you're all very familiar with. これはもう皆さんが知っていることです。Practice. 練習ですね。練習。Practice, practice, practice, going into your Akashic records. とにかく自分のアカシックレコードに入るの練習あるのみです。Is what helps build your success and your ability and your talents working in the Akashic records. で、練習をすることでアカシックレコードにうまく入って、その中でワークするための能力も、才能も伸びていきます。
And the fourth quality that you need in order to successfully work in the Akashic Records そしてアカシックレコードに入ってうまくワークするための4つ目の資質は、 is another word that I'm sure you're all very familiar with, この4つ目の条件は、これも皆さんよく知ってるはずです。 is patience. 忍耐強さですね、根気強さ。 Patience to learn and grow into this inherent skill that you all have the potential for. で皆さんもともとアカシックレコードに入るスキルや能力を、その内在的な能力を持ってますから、あとは、それを学んで伸ばすための根気が必要です。 As you go into your Akashic records more and more, 自分のアカシックレコードに入れば入るほど、 with practice and patience, もちろん練習と根気強さも必要です。 you will develop inner confidence, determination, faith, and trust. 練習すればするほど自信に満ちていって、また確信と信頼感が出てきます。 Which you'll notice in yourself and also see in the world around you. 自分の中にそれも出てくるし、周りを見ても信じて信頼できるようになります。 So let's just take a look at those four key qualities again. ではこの4つの条件または資質をもう一回見ていきましょ A desire to do it, う。まずそれやりたいという願望。 a way, a method to get into the Akashic records, 2つ目はアカシックレコードに入るためのメソッド、方法。 a willingness to practice, また練習する意欲。 and the patience and faith to grow and let it expand even more and deeper over time. そしてそれをどんどん練習続けて、それを時間とともにその能力を伸ばしていくための根気強さ。 And the truth is, you've all been very successful at practicing many things in your life so far. 皆さんこれまでの人生できっといろんなことを練習してきたでしょう。 You've practiced and learned how to walk, 例えば歩く練習をして、それ習得しましたね。 how to feed yourself when you were a baby. そして赤ちゃんの頃は自分で食べる練習もしました。 You've practiced learning to read and do math, 本を読んだり算数をする練習もして、 and on through your whole life. こうして一生を通じて延々と何らかの練習をしてきたはずです。 So I'm just going to say you've had a long, successful history of practicing where you've achieved what you've been practicing. なので練習においては皆さんも十分に経験を積んで、そしてうまくそれを達成してきたはずです。 So pretty much everyone has these four qualities already that you need to be successful in working in the Akashic records. ですから、皆さんのほぼ全員がアカシックレコードに入るための4つの条件をすでに満たしているはずです。 Now, I'd like to talk about how the Akashic records can be accessed. ではアカシックレコードにつながる方法をについて説明します。 Now, first of all, the truth is that you and I are always in our Akashic records. まず実は私もあなたも常に自分のアカシックレコードの中に入っています。 They're always around us. アカシックレコードは常に周りにあります。 Actually, you can't be out of them. 逆にアカシックレコードの外に出ることなんてできないんです。 So here's an example to illustrate this point. じゃあ例えば例を挙げますと、 So say, for example, look at past lives. じゃあ過去世を見るとします。 The way the record was created for you to be able to access past lives was simply by you living that life at that time in that place. であなたがその過去世、その時代にその場所で生きるだけで、そのアカシックレコードのその過去世はできていきました。 So as you did things in that lifetime and just carried out your normal daily life experiences, であなたはその過去世で普通に生きて日常生活のことをやってました。those soul experiences, those emotions, that knowledge was all stored in your Akashic records. その時の魂の体験や感情や知識は全部あなたのアカシックレコードの中に記録されていったんです。 So in other words, your Akashic records are created by your daily life experiences. つまり日常生活を営むことでアカシックレコードはできていきます。 And this means that right now,
you are in your Akashic records. そして今この瞬間もあなたは自分のアカシックレコードの中にいます。And you are creating in your Akashic records right now. そして今、まさにですね、リアルタイムで自分のアカシックレコードを作っているところです。So your thoughts and experiences today, なので、あなたが今日考えること、体験すること、including this webinar, is already stored in your Akashic records. そしてこのウェビナーも含め、すべてすでにあなたのアカシックレコードに貯蔵されています。Think about that. よく考えてみてください。But alternatively, when we're working in our Akashic records, そして自分のアカシックレコードに入ってワークをするとき、and what I mean by that is like, for example, we're learning to read the Akashic records. これどういうことかといったら、例えばアカシックレコードのリーディングを学ぶときですね。What we're doing is in our human form, we're tapping into that soul awareness. そういうワークをするとき、自分の魂の意識へと、魂につながっていること、つながることになります。Tapping into that recording of our awareness from our higher perspective, our soul aspect. そして魂というより高次の視点から見たその視点、その気づきにつながっているということです。And the really profoundly beautiful thing about this そしてこのワークで特に美しいこと、深遠なことは、is that when we are working in our Akashic records, you and I are choosing to understand ourselves and guide our lives from that profound soul level perspective. アカシックレコードに入るということは、それは自分のことをもっと理解しようとして、そのより高い視点から人生を見ようとしているということなんです。It adds illumination and wisdom and more openness and more ease to your life. そうすると自分の人生に光を当てて、もっと英知に満ちて、よりオープンで楽々と生きれるようになります。So how many of you are ready for us to introduce to you to the way we use and open the Akashic records? では、いよいよ私たちのアカシックレコードの使い方、やり方について説明しますが、準備ができている人、手を挙げてください。So Paul's going to put up on the screen right now the Akashic Records Nouveau invocation. では、これからこのアカシックレコードヌーボーのインボケーション、つまり祈りですね、開くための祈りの言葉をポールが画面で共有します。Okay. Can you see that okay, Siaka-san? Yes. はい、見えますね、皆さん。Okay, wonderful. So one of the things, so what we're going to show you now is the invocation that we use for ourselves personally, and we also use this with clients all the time. で、ここにあるインボケーション、つまり祈りの言葉は、私たちが自分のレコードを開くときも、またクライアントレコードを開くときも常に使っているものです。And the first thing you can notice about this is that there's actually an opening and a closing. でまずは初めのインボケーション、そして結びのインボケーションというものがあります。So once we want to go into the records, we open it, and when we're done with our work in the records, we definitely close them. でつまりアカシックレコードに入って開いて、そして終わったら必ず閉じますね。And what we're going to do when we get ready to open the records is we're going to read this, and you can either read it out loud or silently. アカシックレコードを開くときはこの言葉を読み上げるんですね。声に出してもいいし、心の中で読み上げてもいいです。Now, one of the things you'll notice if you scan the opening part of it is in the third section, it says Soul Guidance Team. そしてこの初めのインフォケーションの部分を読むと、3段目に私のソウルガイダンスチームとあります。And I want to share with you who your Soul Guidance Team is. では、ソウルガイダンスチームって誰でしょう？ So everyone has a soul guidance team, and they're the team of guides who are specific to your Akashic records. これは魂を導くチームという意味ですね。ソウルガイダンスチームは誰にもあって、今回のソウルガイダンスチームはアカシックレコードに特化したチームです。You may have lots of guides that you work with in other areas of your life. 人生の他の分野でも、他のガイドたちがいろいろいるはずですが、And that's wonderful.
そ But れはそれ what で素晴らしいことです。and you have special guides that are guiding your soul awakening via the Akashic records. そして、それに対して特殊なガイドもいますね。アカシックレコードを通じてあなたの魂の目覚めを助けているガイドたちです。So when we're in our Akashic records, we're actually receiving the wisdom, the energy, the understanding through the soul guidance team. つまりアカシックレコードに入ると自分のソウルガイダンスチームを通じていろんな知恵やエネルギーや理解をもらっているということです。Because they're the ones that are directly interfacing with your own Akashic record. というのは、このチームがあなたのアカシックレコードのインターフェースと仲介役となります。And they're bringing you the most appropriate information or energetic shift that's appropriate for you right now. このソウルガイダンスチームが今にあなたにぴったりの情報や必要なエネルギー的変化をもたらしてくれます。And just like the energy of the Akasha, they are unconditionally loving. アカーシャの場のエネルギーと同じように、ソウルガイダンスチームは無条件にあなたを愛しています。They're kind. 優しいし、They're never judgmental. 決してあなたをジャッジしません。They're not going to get mad at you. あなたに対して腹を立てたりしません。They understand the difference between our human experiences and our soul level truth. で絶対怒られたりしません。なぜなら彼らは、ソウルガイダンスチームは人間としての体験と、魂レベルの真実、この違いをちゃんと理解しているからです。I always like to say they know us better than we know ourselves. ソウルガイダンスチームは、あなたが自分のことを知っているよりもずっとあなたのことを知っています。Now, as we get ready in a moment to open the records ourselves, じゃあこの後、ご自分のアカシックレコードを開いてもらいますが、we'll be reading the invocation together. まずはみんなで、インフォケーションの言葉を一緒に読んでいきます。And Sayaka-san will be reading it out loud for all of you to follow along. 通訳のさやかさんが、声に出して読みますので、皆さんも心の中で一緒に、声に出してもいいですね。一緒に読んでください。And what's really nice is if you can give the words and really the energy of the words your full attention. なるべく言葉に意味を超えて、全神経を集中して読み上げてもらうといいです。Now, this is a guided experience. これは、誘導瞑想のような体験です。So it's okay if you've never done this before. ちゃんと誘導しますので、初めての方でも大丈夫なはずです。We're going to read the invocation together, and then I'm guiding you through the experience. みんなでインフォケーションの言葉を読んで、その後私が誘導していきます。So if you are worried or nervous at all, don't be worried or nervous. なので、不安な人はその不安を手放してください。You will be fine. 大丈夫ですから。Now, I want to share one other thing with you before we open the records. では、アカシックレコードを開くために開く前にもう一つだけお伝えしたいことがあります。Is there are many ways to receive the response from your soul guidance team when you're in there. アカシックレコードに入って、ソウルガイダンスチームの答えをもらうとき、いろんな答えのもらい方があります。And most of the time, the way it feels is it feels like it's coming from you. 大抵の場合は、答えは自分の中から出てきているような感覚がします。So please don't discount anything that feels like it's coming from you, because remember, you're tapping into your soul's wisdom. ですから、これは自分が答えてるんじゃないかなと思っても、それを否定しないでくださいね。あなたは自分の魂の知恵につながっているだけです。It is you. つまり、あなた自身なんです。Now, very occasionally, ただ、たまに、people might see things when they're in the records. たまにアカシックレコードの中にいろんなものが見える人がいます。They might see images or colors or shapes. 映像が見えたり、色や形が見えたり。
sometimes, but a very tiny bit of time, people hear things. そして、稀ですが、ね、何か聞こえる人もいますね、音が。Hello, this is your soul speaking. こんにちは、私はあなたの魂です。But if you are expecting your soul guidance team to talk to you as if you're talking to another person, もし、ソウルガイダンスチームが普通の人間のように語りかけてくるもんだと思ったら、you're probably going to be disappointed. それは違いますね。おそらくがっかりするはずです。もしそう思ってたら。So remember, your soul has wisdom in it that you're tapping into through the Akashic records. でも、あなたの魂は知恵に満ちていて、アカシックレコードを通して魂の知恵につながれます。So when we're in the records, it's okay if you're not seeing lots of things. なので、アカシックレコードの中にいるときはいろいろ見えなくても構いません。It's okay if you're not hearing words whispered in your ear. 言葉をが耳の中で聞こえなくても構いません。Mostly, you're going to feel that the energy or the response is coming from you. 今、エネルギーや答えや反応は、リスポンスは自分の中から出てきているように思えるでしょう。All right, so let's get ready to open the Akashic records. では、いよいよアカシックレコードを開く準備をしましょう。And Sayaka-san is going to read the invocation out loud, and please read it along with her and say all the words, whether they're out loud or silent. では、通訳のさやかさんが、声に出して読み上げますので、あなたも一緒に、口頭で、あるいは心の中、どっちでもいいですね。一緒に読み上げてください。Okay? Shall I start? では始めます。私はすべてなるものの中を流れる真の源に対して完全に、全面的に意識を開きます。私は聖なる源とのつながりを信じています。私の愛と光と真実と、私の体験と理解が、あらゆる時間、空間、次元、現実の中で永遠に壊れることなく存在するのを知っています。私のソウルガイダンスチームに呼びかけ、つながり、意識を開き、万物の最高最善のために英知をもたらすようにと依頼します。今という瞬間の真実に私のハートとマインドと意志を開きます。あらゆる体験の中に私のエッセンスが流れていると信頼しながら自分の聖なる光を見つけることに専念します。あらゆる善良なもの、神聖なもの、真実で魂に根ざしたものの名において私のマインドとハートを開き、この神聖な空間を開くことを明確に意図して選びます。そしてそうなっています。So please close your eyes down if you're in a place to do that. では、目を閉じてない人は今閉じてください。And anytime we open the records, we want to allow ourselves to settle in comfortably and arrive. アカシックレコードを開いた後は、必ず落ち着いて、その中に落ち着いて、ちゃんと到着するための時間を取ります。So bring your attention first to your breath. まずは自分の呼吸に意識を向けましょう。And watching it in a relaxed way flow in and out. リラックスしながら、呼吸が入っては出ていくのを見つめます。And the first thing we want to do is just open up to what you're feeling right now. まずは今この瞬間のフィーリング、感情や感覚に意識を開きます。You can even describe it to yourself as if you're speaking to yourself. まるで独り言のようにその感覚を言葉で表してもいいです。You may notice some emotions. 何かの感情を感じるかもしれません。You may feel sensations energetically in your body. 体の中で何らかのエネルギーや感覚があるかもしれません。Some of you might be seeing or sensing colors or shapes or scenes. 色や形や何らかの場面が見えたり、
それを感覚的に感じている人もいるかもしれません。You're in the Akasha now. あなたは今、アカーシャの中に入っています。And while we're here in this space, let's open up to the Akashic atmosphere. では、この場にいながら、アカーシャの空気に対して意識を開きましょう。And some of you may be feeling this atmosphere already. すでに、この空気感を感じている人もいるかもしれません。That feeling of unconditional love, それは無条件の愛の中にいるような感覚です。of freedom from judgment. 一切のジャッジから、判断から自由になった感覚。You might be aware of a deep sense of compassion and understanding. 深いレベルで思いやりや理解を感じているかもしれません。Sometimes people feel like they just have more breathing room in 前よ here. りも呼吸が楽になったように感じる人もいるでしょう。Some people feel as if they have taken off all the burdens of their life just by being in this space. この空間に入ったことで人生の重荷が取れたような気分になっている人もいるでしょう。And whether or not you're deeply experiencing it, just open up to this is what this space is. 深い感覚があろうとなかろうと、とにかくこの空間に対して、この場に対して意識を開きましょう。And now imagine yourself looking all around you as if you could turn your head in 360 degrees. では、首が360度回るような感じで、辺りをぐるーっと見渡してください。It's okay if you're not seeing things. 実際に何か見えなくても構いません。You might have an internal sense. ただ内側で何らかの感覚がするでしょう。Now, in this beautiful space with you is your soul guidance team. この、素晴らしい素敵な空間の中に、ソウルガイダンスチームも一緒にいます。And with your awareness, notice where you feel they might be. では、魂を導くこのチームはどこにいるでしょう。なんとなく感覚的に、それを把握してみてください。You might be feeling them above you or below you. ソウルガイダンスチームが上にいるとか、自分の下にいるとか感じる人がいるでしょう。Some of you might sense them on one side or the other of you. 自分の右側か左側にその存在を感じる人もいるでしょう。Sometimes people feel that their soul guidance team is completely surrounding them. また、ソウルガイダンスチームにすっぽり包まれているような感覚がする人もいるでしょう。And even if you feel that you're not sure where they are, they're there. 彼らがどこにいるかよくわからなくても、確実にそこに来ています。And draw your attention to the space of your heart. では、ハートの空間に意識を向けましょう。And feel that you are energetically connecting with your soul guidance team. ハートを意識しながら、自分がソウルガイダンスチームとエネルギー的につながっているのを感じます。Remembering that they have always been there. このチームはいつもあなたと一緒にここにいました。They've been guiding you even when you didn't even know they were there working on your behalf. で、彼らがあなたのために一生懸命働いていると知らないときも、自覚もないときも彼らはそこにいました。They actually know you better than yourself. ソウルガイダンスチームはあなた自身よりもあなたのことを知っています。And I'll give you a minute to just really feel that connection with them. では、このチームとのつながりをじっくり味わってください。Allow your breathing to be complete and full. 完全に深い呼吸をするようにしましょう。
And what we're going to do today is have you ask your soul guidance team, では、自分のソウルガイダンスチームにこう聞いてもらいます。if they could share with you a thought or a feeling or a message that's good for you for today. 今日の自分に必要な何かメッセージですね。考えでもいいし、何らかのフィーリングでもいいです。今日の自分に必要なメッセージをくださいと、ソウルガイダンスチームに言いましょう。Their response could come in as a memory or an image or a word or a thought. 答えはいろんな形で返ってくるはずです。何かの記憶が浮上したり、言葉やイメージや思考が出てくるかもしれません。It could come in as a feeling, an emotion. 何らかの感情やフィーリングが湧いてくるかもしれません。It may come to you as something that you already know. あなたがすでに知っている情報としてやってくるかもしれません。Or it may be something that's a brand new thought or idea for you. あるいは全く思いもよらなかった考えやアイデアかもしれません。And even if it's something that you already know, please don't discount it. 自分がすでに知っている答えだと思っても、それを払いのけないでください。They may guide you to something that you could actually do today. また、今日はこんなことをしてもいいよっていう、そういうガイダンスが来るかもしれません。You could receive maybe just an affirmation あるいは、アファメーションのような言葉が来るかもしれません。or a suggestion on how you can go through your day. あるいはもうこれでいいという確認や、今日こんなことをしたらという提案をもらうかもしれません。Please trust whatever you receive. とにかく受け取った答えが何であれ、それを信じてください。It's okay if it feels like you. 自分が出した答えのように思えても構いません。So I'll just be quiet for a few more moments for you to connect with them and receive. ではしばらくソウルガイダンスチームとつながって答えをもらうための時間をもうしばらく取ります。So take a moment now to thank your soul guidance team for the way they've shared with you. では、この時間を共有してくれたソウルガイダンスチームにお礼を言いましょう。And we're going to get ready now to close the Akashic records. では、アカシックレコードを閉じる準備をしましょう。So Yaka-san, Okay. can you please はい。 read the では、また同じ要領で読み上げますね。この時空の中で永遠にサポートし、導き、開示される愛と光と真実の本質に感謝します。万物の最高最善のために永遠にそこにある魂に根ざした英知と理解と真実から起こる変容を受け入れます。私が今受け取ったすべてを新しい波動の現実として体現し、生きることができますように。
私は自分の最高の可能性の中へと意識的に広がっていけることを信頼します。そして見える見えないにかかわらず、知っている知らないにかかわらず、すべての魂の教師とガイドに敬意を払います。ラアン、ラアラン、アルミン、アーメン。Good job, everyone. 皆さん、とてもすごいよくできました。So one of the things we do whenever we come out of the Akashic records アカシックレコードから出た後は、is to ground ourselves. まずは必ずグラウンディングします。And one of the best ways to do that is with water or something to drink. で、そのグラウンディングの一番いい方法は何か飲むことですね。水でも何でも。Move your body around. 体を動かしたりして。And if you have any notes you'd like to jot down right now from what you received, please take a moment to do so, because that's grounding as well. 手元にメモがある人は、さっき受け取った情報を書いてもいいですね。書くこともグラウンディングの一つです。And you can also feel free to share anything in the comments or the chat if you wish. そしてもしよかったら、今の体験でシェアしたいことがあったら、ぜひ、チャット欄に書き込んでください。And we'll give you just a few moments to write anything down. はい、ではですね、皆さん体験したことを、メモする時間を取ります。And we'd love to hear what you experienced. ぜひ皆さんの体験も聞かせてください。じゃあチャット欄に書いてください。And also just to let anyone know that we're going to have some question and answer time at the end of this. はい、そして最後には質疑応答の時間を取ります。So if you have any questions, also feel free to put the questions in the questions area, and then we can address them towards the end. はい、聞きたいことがある人はぜひ、Q&A の欄に書いてくださいね。後で答えますので。So who experienced something with your own thoughts? はい、皆さん、何を、体験しましたか？ Yes, I'm seeing four questions in the Q&A. We'll get to those in just a few minutes. はい、じゃあもうすでに質問がどんどん来てるようですが、後でお答えしますね。And Siaka-san, if anyone's sharing anything, please feel free. シェアですね。はい、もしシェアがあれば伝えますが。In the chat. ありますね。じゃあ、ルリさんお願いできますか？はい、ではシェアをお呼びいたします。色が見えましたが、それが何かが分かりませんでした。There's a sharing. I saw some colors, but I didn't know what they were or what they meant. It's okay. はい、分からなくても大丈夫です。And what's fun about it is we don't always need to know what a color means in the Akashic records. What you know is you had an initial experience and you had an energetic response in the form of the colors. アカシックレコードで色が見えたりしても必ずしも意味を知る必要はありません。やっぱり良かったことは、ちゃんとそうやって最初に何か来たっていうことですね。エネルギー的な反応が来たっていうことが大事です。Just like learning to ride a bike, as you go in and practice more, you get much better at this. これは自転車を乗るのと一緒で、どんどん入って練習すればするほど、腕が上がっていきます。Thank you for sharing about the colors. はい、色のシェアありがとうございます。There are more and more sharings as we speak. Please. はい、では読みますね。漢字一文字と青色が浮かびました。つながった時からなぜか喉に手当てされているイメージと体感がありました。Second one is I saw a word which is one Chinese character and I saw the color blue. And as soon as I connected, I felt that someone was, I was being worked on my throat. I felt it and I saw it. Wonderful. That's Congratulations. はい、素晴らしいですね。おめでとうございます。There is healing when you're in the Akashic records. アカシックレコードに入ると確かにヒーリングも起きます。はい、あなたはすでにすべてを知っているという、言葉をもらいました。I received the words. You already know everything. Wow. すごいですね。Which is really what we discover in the Akashic records is that we are tapped into that infinite source of wisdom. Yes. 確かにアカシックレコードに入ったらそのことを発見するんですね。自分が常にその無限の英知とつながっているっていう感覚を再確認します。The Akashic records just help us tap into that and self-realize that
and use that wisdom in our daily life. アカシックレコードに入ると、それを自覚した状態でそこにつながり、そこで得た知恵を日常生活で使います。Thank you for sharing. シェアありがとうございます。はい、特に何も感じることが分かりませんでした。The next sharing was, I wasn't sure what I was feeling, and I don't think I felt much or anything. And that's okay. はい、何も感じなくても大丈夫です。Well, because the energy is working with us, no matter what we feel or what we believe to experience in the moment, the energy is still there. で自分がこう感じるべきだとか、体験すべきだと思っても、そういう体験がなくても、エネルギーは必ず来てるし、あなたに働きかけてくれてます。Maybe just one or two more shares じ there. ゃあ、あとお一人かお二人のシェアにしておきましょう。はい、とても気持ちが良かったです。解放、解放、解放と言われた気がしました。The next one is, I felt really good, and I felt that I was just told to release, release, and release. Beautiful. はい、素晴らしいです。 That's the practical information that you can get from your records to help you right here and now. はい、で解放というのは非常に実践的な、現実的な、助言ですね。で今ここで使える助言ですね。はい、ガイドチームが見えました。一人だけよく顔が見えました。And next one is, I was able to see my team, and especially one being, I was able to see the face clearly. Congratulations. This is all wonderful for an initial experience. おめでとうございます。これ初めての体験としては、みんな素晴らしい体験ばかりですね。Isn't that exciting? ワクワクしますよね。And I just like to also, for those of you who feel like you didn't get much, じゃあ、ほとんど何も感じなかったって思う方のために言っておきますが、so I always like to share that when I go in the Akashic records, do you know what I experience? 私が自分のアカシックレコードに入ったときに何を体験するか知りたいですか？ I experience gray. グレーですね。グレーしか体験しません。I've never seen cool colors or shapes or anything like that. 私は素敵な色とか形とか見たことがありません。But over the years, I've done incredible work in the Akashic records. ただ、私は長年かけて、すごいワークを、アカシックレコードの中でしています。So we have to go back to those four qualities about patience and practice, just like everything else. We do get better with it, but we may not always have big experiences. なので、最初の4つの条件に戻りましょうね。忍耐強く、根気強く練習するということ。そして、必ずしもそれは見えたりするということじゃないということです。So I'd just like to talk a little bit more about how the Akashic Records are an ideal tool. また、すごい体験をするというわけじゃありません。ただ、ですね、じゃあ次、ポールですね。なぜアカシックレコードが理想的なツールであるか、それについて話をします。A tool to help us on our pathway of ascension and our conscious awakening. これはアセンションと意識的な覚醒に至るためのツールでもあります。And they do this by helping you tap into your higher soul wisdom. アカシックレコードは自分のより高次の魂の知恵とつながる助けになります。That's always accessible and always flowing through you. いつでもアクセスできますし、いつでもあなたの中を流れているものですから。But as you open up your Akashic records, you are consciously choosing to open up to that deeper wisdom. 自分のアカシックレコードを開くと、より深い英知に対して意識的に入っていくということの表れです。The wisdom that exists within as you align to your highest potential. これはあなたが自分の最も高い可能性につながったときに出てくる知恵や英知です。And this is bringing more information in, more guidance, more knowingness. するともっといろんな情報が入ってきて、もっといろんな知識や英知が入ってきます。And helping you align with the frequency of your highest level soul qualities. そうすると、最も高次の魂の資質の波動につながることができます。Like love, compassion, その高い魂の資質とは愛とか思いやりです。understanding, 理解力とか、no judgment, ジャッジしない状態。
kindness, 優しさ、 and acceptance. そして受容、受け入れるっていう感覚。Now, I'd just like to share some of the other cool things you can do in your Akashic records. では、アカシックレコードの中では他にもいろんな素敵なことができます。You can tell we're excited about this. 私たち本当に情熱的なんです。ワクワクしてます。So you can tap into your Akashic records for yourself まず自分のためにアカシックレコードに入ることもできますね。to get guidance to help you right here, right now with any questions or problems that you may have. で今ここにいる自分のためのいろんな助言や悩みの答えを得ることができます。With their permission, you can tap into your family or your clients' Akashic records. でも相手の許可があれば、家族やクライアントのアカシックレコードにも入れます。How many of you have got pets? じゃあペットを飼っている人何人いますか？ With permission, you can go into your pet's Akashic records. ペットの許可がもらえれば、ペットのアカシックにも入れます。Now that's cool because then you can start to understand your pet at a whole new level, すごいですね。そしたら全く新しいレベルでペットを理解できます。especially if they may have an unusual behavior. 特に、普段しないような行動を、動物がとっているときに分かりやすいですね。Now, I had initially some challenges with this, but you can go into the Akashic records of your home. 僕は最初これが苦手だったんですけど、自宅のアカシックレコードにも入ります。I thought as an engineer, homes are just bricks and metal. 僕はエンジニアですから、家というのはただレンガとか、鉄筋でできているものだと思ってました。But you can have a conversation with your home and your home's Akashic records. でも自分の自宅や家のアカシックレコードと話をすることもできます。It's amazing. すごいです。You can go into the Akashic records of your business. また、自分の会社があればですね、自分の持っている会社のアカシックにも入れます。Holly and I go into our business's Akashic records quite regularly. で、私とホリーも定期的にうちの会社のアカシックレコードに入っています。And the business's soul guidance team are always excited when we go in there. また、会社のソウルガイダンスチームもいつも喜んで迎え入れてくれます。If you're a person that's into things like real estate, you can go into the records for real estate that's for sale, rent, or lease. また、不動産に興味がある人は、売りに出されている、あるいは貸しに出されている不動産だったら、アカシックレコードに入れます。If you like crystals, you can go into the Akashic records of your crystals. クリスタルがお好きな方は、自分のクリスタルのアカシックにも入れます。And there's so many more things you can do with your Akashic records. 他にもアカシックレコードで本当にいろんなことができます。They really are a powerful resource. なので、素晴らしいリソースですね。パワフルです。And one of the things we haven't touched on yet that is really my most favorite thing to do with the Akashic records もう一つ話してないことがありますが、これは私の一番のお気に入りのアカシックレコードの使い方です。is to help me guide myself positively forward. ポジティブな気持ちで前に進んでいくという方法で、So we don't always have to spend all of our time healing the past and all the old energies. We can also use the Akashic records to move ourselves forward very positively in every area of our life. アカシックレコードに入るときは必ずしも過去を癒したり、古いエネルギーを手放すとか、それだけのために使わなくていいんですね。ポジティブな気持ちで前に進むためにアカシックレコードに入ることを使うことができます。So we want to open up now to any questions that we can answer that with the time that we have remaining. はい、では残りの時間を使って皆さんの質問にお答えしていきたいと思います。はい、では、Q&A ボックスに、いただいたものから、こちらでピックアップしたものを読ませていただきます。はい。So she will choose the questions. はい、光のチームと完全につながっている意識状態の具体的な感覚を教えてください。So, how can I know that I'm connected to my soul guidance team or my team of light? How would you feel or what would you feel or experience to really know that you're connected to them? Well, it's like every relationship that we have. これは、どんな関係性においても同じです。
including our human relationships. 人間関係とも同じです。The more we interact, the better we know them. つまり、いっぱい関わって交流すればするほど相手をよく知りますね。And so initially, you will trust that they're there in your Akashic records. まずは信頼することですね。あなたがしっかりアカシックレコードに入っていることを信頼し、And then the more you work in the records, the more you'll develop a relationship with them. So you'll have greater and greater confidence in that relationship and your communication. チームがそこにいることもまずは信頼することです。あとは何度も入って関わりを作っていっていっぱい交流すればするほど、ちゃんとつながっているっていう自信もついてきて、関係性も深まっていきます。You see, everyone has a soul guidance team because everyone has a set of Akashic records. 誰にもアカシックレコードがあります。ということは、必ずアカシックレコードに伴うソウルガイダンスチームも必ずいます。So if you think of somebody you know who would never believe in the Akashic records or think it's a good thing, じゃあ、アカシックレコードを信じていない人がいたとしますね。そんなの大したことないと思っている人。they still have an Akashic record. そういう人にもアカシックレコードはあるんです。And they still have a soul guidance team. そしてそういう人にもソウルガイダンスチームついてます。And even before you opened your Akashic records for the first time, you still had your soul guidance team guiding you. They've always been there. 初めてアカシックレコードを開いた場合も、ソウルガイダンスチームはその前からずっとそこにいて、あなたを導いていました。So when you start working in the Akashic records, what you're doing is improving your relationship because you've already had one. すでにある関係をアカシックレコードに入ってワークをすることで、その関係をさらに改善していくということなんです。And there can be unique ways that you sense or feel them. また、このソウルガイダンスチームの感じ方ですが、人によって違いますね。一人一人ユニークな存在ですから。It could be a vibrational feeling that you get. 例えば何か波動を感じたり、It could be an awareness that you get. ただつながったっていう感覚がしたり、You might sense or feel their love. 向こうチームの愛を感じたり。And so this tends to be a little bit unique for everyone. なので、これは人にはそれぞれ感覚が違うはずです。But when you read this invocation, as you read every single word and you read it all the way through, you're guaranteed to be in your Akashic records. ただ先ほどのインボケーションの言葉を最初から最後までちゃんと読めば、アカシックレコードに入っているということはもう必ず保証できます。So then you just open up to the feelings or the sensations that you get in the presence of your soul guidance team. であとはソウルガイダンスチームはそこにいますから、そこにあるいろんな感覚やフィーリングに意識を開くだけです。I hope that helps. はい、これで答えになったでしょうか。はい、では続きまして、体験をしてみて疑問に思ったのですが、ハイヤーセルフとアカシックレコードは違うのでしょうか？教えてください。よろしくお願いします。So I had a question coming up in my mind after the experience. How is higher self and Akashic record different, or are they different? Well, I believe that when we are working in our Akashic records, we're tapping into our higher self. アカシックレコードに入ってワークをしたときは、自分のハイヤーセルフにつながることになると私は思います。And another way to say it is we're tapping into the soul's wisdom that's always there. 言い方を変えると、常にそこにある魂の英知に対して意識を開いているとも言えます。That we haven't explored in our everyday human life. 普段の日常生活では、人間としての日常生活では、体験してない、体験できないことです。Yeah. はい、じゃあ次ですね。はい、では続きまして、アカシックレコードによりよくつながるために消化体が活性化しているとか、チャクラがうまく機能しているなどという要件はありますか？ So, is there any criteria for better accessing the Akashic record? For example, you need to have your pineal gland activated, or you need to have all your chakras functioning well.
No, really, there's no other criteria other than your desire. いや特に要件はありません。ただ、先ほど言ったつながりたいという願望、それさえあればいいです。Because your desire is really the level of your development saying, I'm ready to explore and understand myself this way. つながりたいと思うっていうことは、あなたはもう準備ができているってことですね。もうそのレベルでいろいろ理解して、探求する準備ができているということです。And remember, because we all have a soul, また、誰しも魂があります。and we all have our Akashic records. また、誰しもアカシックレコードがあります。It is our divine birthright to be able to access our Akashic records. なので、アカシックレコードにつながるということは、神に与えられた生まれながらの権利です。It's not a secret. 何の秘密もありません。It's just easier to access now because we're in this time of ascension, so we're able to have higher consciousness and the veil is thinner. ただ、今、アセンションの時代ですから、今の時代の方がつながりやすいということですね。高い意識になりやすいですから。Thank you. ありがとうございます。はい、では続きまして、自分で考えていることとアカシックとを、明確に分けなくても良いのでしょうか？ So, I don't need to separate my thoughts or my mind with what I receive from the Akashic records. No. No. はい、分ける必要はありません。And sometimes if you get some thoughts that you feel are your own, which you will in the Akashic records, でアカシックレコードに入ると、これは自分の考えじゃないのかという情報が来るときもあります。and initially you say, well, I already know this. そしてもう自分で分かっていることなのにと思ったりしますよね。Take that as a validation that you're right. でもこれはいい答え合わせだと思ってください。もともとの自分の勘も当たってたということです。And your guidance is aligning with what you already know. なので、あなたがすでに知っていることを、ガイドも伝えてくれてたということです。Thank you. はい、ありがとうございます。はい、では続きまして、私はアカシックレコードの基礎コースのクラスを受けたいと思っていますが、現実問題として今お金が足りなくて頭を抱えています。そういう時はアカシックレコードに入ってソウルガイダンスチームに今自分ができることを質問してみればいいでしょうか？ So, I do want to take the foundational class of the Akashic records, but I don't have enough money to take the course right now. So, in that case, can I just connect to my soul guidance team and ask them what I could do or anything that I want to ask them? Yes, Yes. はい、ぜひ聞いてください。ご自分でつながって。absolutely. It's a great practice that you can start bringing into every moment of your life if you want. で本当に素晴らしい練習法なので、ぜひ毎日でもいつでもやってください。ご自分でも。Because as I said earlier, it's our birthright to access our Akashic records. さっき言ったように、自分のアカシックレコードにつながることは生まれながらの権利です。はい、では、続きまして、はいチャネリングやリーディングでつながってメッセージをもらうときもアカシックにつながっているということなのでしょうか？ The next question is, so when I'm connecting, when I'm channeling or when I'm doing a reading and giving messages and getting information, am I connecting to the Akashic records when I do this? Wait, can you Yeah. say? Am I connecting to the Akashic records when I'm channeling or, when I'm doing You might channeling be. or reading? You might be. We don't know for sure. そうですね。チャネリングやリーディングでもアカシックレコードにつながっている可能性はありますけど、でも、今何とも言えませんが。So, for example, the Akashic Records is a form of channeling. というのは、アカシックレコードにつながることも一種のチャネリングなんです。What you're doing is channeling your soul's wisdom. ただここでは自分の魂の英知をチャネリングしています。Now, I do channeling of the High Council of Orion and Ishara and other beings. 私もオリオンの行動評議会やイシュタラや他の存在のチャネリングをします。And there is some energetic overlap between the guidance I receive from them and the Akashic Records.
こうした、こうしたチャネリングの存在と、そしてアカシックレコードとつながるときの情報は、少し被っているときがあります。But the origin of the information isn't the same. ただ、情報の出所は違いますね。If I'm channeling the High Council of Orion, it's coming from them. オリオンの高等評議会をチャネリングするときは、この評議会から情報が来ています。And it's a very different feel when I'm channeling in the Akashic records. それは私がアカシックレコードに入ってチャネリングするときとは全然感覚が違います。But the information can still be very similar. ただ、情報の内容がかなり似ているときはありますね。Because it's all coming from the unified field. 結局は大いなる統一場から来てますから、情報は。And remember, you're always in your Akashic records. そして何度も言っているように、あなたは常に自分のアカシックレコードの中にいます。And sometimes if you get some insight or some awareness, you might have literally in that moment broken into your Akashic records and got some insights. 時々深い気づきや洞察が出てきたときは、自分のアカシックレコードからその気づきが来ている場合もあります。I think there's been many instances where people have popped in and popped out of our Akashic records. 自分のアカシックレコードにふっと、そのつながったり、つながりが途切れたりですね、何度もそれが繰り返す場合もあります。I hope this helps. これで答えになったでしょうか。ありがとうございます。では続きまして、日常でアカシックにつながっていることが多かったり、アカシックの中に生かされていることを体感していますので、そのような状況の中でもインボケーションを読む必要性を教えていただきたいです。So I myself feel that I'm in daily life, I'm always connected to my Akashic records and that I am in my Akashic records. So where does the necessity of reading the invocation come from in this case? Is it necessary? That's a great question. とてもいい質問ですね。Everyone's asking really great questions. 今回皆さんとてもいい質問ばかりですね。The truth is, we use invocations and prayers as a bridge in consciousness. でもこういったインボケーションの言葉や祈りの言葉っていうのは、意識と意識の間の架け橋ですね。意識の架け橋として使われます。Many of us walk around very connected to our human experience only. というのは、この人間としての日常生活ばっかりに意識がいっている人が多いので、And using a prayer or an invocation or a method allows us to move from our human consciousness into Akashic consciousness. ただこうした祈りの言葉やインボケーションやメソッドを使うことで、人間的な意識状態からアカシックな意識状態へと移行することができます。But the truth is, as we evolve as humanity on the planet, ただ今人類全体がどんどん進化してますから、we won't need to have things like prayers. いずれは進化とともに祈りのような言葉は必要なくなります。Because we will have been accustomed and used to being in the Akashic field naturally. 自然にアカシックの場にいることに慣れていきますから。So if you're already feeling tapped into the Akashic records and feel solid with that, you might not need something like an invocation. 確かに、すでに自分のアカシックレコードとしっかりつながっている感覚があるんであれば、インボケーションの言葉は必要ありません。I'd just like to share sort of my experience with regards to the Akashic records. じゃあ、僕の体験を共有しますね。So as I'm going through my life, I might have thoughts and ideas. 普段生活の中でいろんなアイデアや思考が出てきます。And some of them can be great. 素晴らしい考えもあるし、その中で。But I know, for example, when I go into my Akashic records in the morning, でも、例えば、僕は朝アカシックレコードに入りますが、and I might ask specific questions. この時、特定の質問をしたりします。I get new awareness that I wouldn't ordinarily get, for example, throughout the day. すると、普段の日常生活は得られないような新たな気づきを得たりします。New answers, new guidance. 新たな答え、新たな導きや助言。New clarity. さらに明晰になったり。
And that helps me when I get out of my records to then be in a better place for the rest of my day. そうすると、アカシックレコード出た後、より良い状態で一日を始められます。So that's why I find the real benefit of consciously going into my Akashic records. だから、あえて意図的にアカシックレコードに入ることにもメリットがあると感じています。Like Holly said, when you're in that Akashic consciousness, you can seem to just tap into more. ホリーがさっき言ったように、アカシックな意識状態になると、もっといろんな情報が入ってくる気がします。I hope this helps. はい、これでいいでしょうか。ありがとうございます。はい、まだお読みしても大丈夫ですか？はい、大丈夫です。はい、インボケーションは、一言一句合っていないといけませんか？全文暗記できる自信がありません。So, do I have to say each and every word of the invocation correctly? Because I don't think I can memorize this. Oh, I love this question. はい、素敵、素晴らしい質問です。Don't try to memorize it. 全部暗記しなくていいです。Memorization is what you do in school to pass tests. 暗記というものは学校の試験に、合格するためにやることですよね。I always read the invocation when I'm doing client sessions. 私は、個人セッションをするときも必ずインボケーションを読み上げます、紙から。And Paul as well. ポールもそうです。So you do not need to memorize this. It's better to be accurate than be inaccurate because you've tried to memorize it. なので暗記する必要はありませんね。暗記して間違えちゃうよりも、読み上げて正確に読み上げる方がいいです。And also, it can be quite difficult to memorize it as well. また、この暗記は結構大変だと思うんですね。Because when you're going into the Akashic records, you're moving into a different state of consciousness. アカシックレコードに入ると、意識が変容状態になっていくからです。So that shift it's much easier to just read the Akashic records, the 変 invocation. 性意識になると暗記もしにくいので、暗記を言うのも、しにくいので、普通に読み上げた方がいいです。Hope that helps. はい、もし Save the memorization for when you need to pass a history test. 暗記力は歴史のテストなどを受けるときに、そのために取っておいてください。ありがとうございます。Maybe one more question there, Rui-san? じゃあ、あとお一方にしましょうね。はい、では、ガイドになってくれる人たちはどのような人たちでしょうか？過去世でつながりのある人たちなどでしょうか？はい、so who are these guides in my team? Do I know them or do I know them? Do I have connection to them or not? Yes, you do have a connection with them because they're your soul guidance team. はい、ソウルガイダンスチームですからね、もともとつながりのある存在たちです。And we go into more detail in this in the course. これについては、実際のアカシック講座で詳しく説明しますが、But to give you a brief answer, じゃあ、簡潔に答えると、some of the soul guidance team are either people or animals that have already transitioned to the non-physical. So you would have known them in this life. ソウルガイダンスチームには、現世で知っていた、人間や亡くなったペットなどがいます。Some of them are there supporting certain lessons you're learning right now. 亡くなった人間や動物ですね、知ってる人。そして中には、あなたの今の学びをサポートしている存在たちもいます。And you probably won't know them. でも、このサポートしている存在の方は、現世で知ってた人とかじゃありません。And some of them have been there the entire time you've been separated from source. そしてあなたが、魂として本源から離れた時からずっと一緒についている存在たちもいます。And they will be with you the entire way back to your union with source again. あなたが再び根源のエネルギーとつながるまでずっと一緒にサポートしてくれています。More of them than not are completely non-physical and they've never been physical. ソウルガイダンスチームは、大多数が体を持っていないし、これまで体を持ったことのない存在たちです。That's the summary. I hope that 要約 helps. するとこうですね。これで役に立ったでしょうか。ありがとうございます。So what we'd like to do is just tell you a little bit information about the courses that are coming up. はい、では、今後の講座について説明しますね。11月からの講座。
So as you know, thank you to Synchronicity Japan for helping us do this. まずは、こうした場を提供してくださったシンクロニシティジャパンさんに感謝します。We couldn't do this without you. SJ さんがいなければこんなことも不可能です。So Holly and myself are going to be teaching the foundation workshop on November the 13th, 14th, 21 and 23. まずはアカシックレコードの基礎のクラスを11月13日、14日、そして21 and 23. 21日と23日に教えます。And then we're going to cover a lot of information and ways that you can tap into the Akashic Records and use the Akashic Records. いろんな情報を発信しながら、アカシックレコードのつながり方、またアカシックレコードの使い方について、詳しく、お伝えしていきます。There's going to be many practical examples of you going into your Akashic Records, so we can help you with that. 自分のアカシックレコードに入るためにいろんな実用的な情報を提供して、サポートします。So it's not just listening to Paul and Holly talking, it's you going into your Akashic Records. 私や、ホリーの話を聞いているだけではなく、実際に、練習としてご自分のアカシックレコードにどんどん入っていってもらいます。So you'll learn how to go into your own records, 自分のアカシックレコードに入る方法も教わるし、the records of others, 他人のレコードにも入れます。and we'll also talk about going to the records for your business, pets, home. また自分の会社やペットや自宅のアカシックレコードにも入る方法を教えます。And there's also another workshop after then if you wish to become an Akashic Records practitioner. またその後、アカシックレコードのプラクティショナーになるための講座もあります。Now that's useful for you if you really want to have a practice and read Akashic Records for other people or other pets, etc. これはプロとして他人のアカシックレコードや誰かのペットのアカシックレコードを読むにもとても役立つ講座です。So in that workshop, we'll expand on what you've learned in the initial foundation workshop. このプラクティショナーの講座では基礎のクラスで教えたことをさらに膨らませて深めていきます。And we'll share with you from our experience ways that you can be more successful and positively move forward using the Akashic Records as a business. また、アカシックレコードをプロとして使いながらもっと成長して、前向きな形で前に進んでいく方法をお伝えします。Now, between the foundation and the practitioner workshops, そして基礎のクラスとプラクティショナーの認定講座の間には、we're actually going to have another specialty Akashic Records module. その間にですね、特別な講座も、モジュールも設けています。It's where we'll teach you about past lives, ancestors, and karmic patterns and concerns. 過去世や先祖や、カルマ的なパターンについて知るための講座です。And so this is helping expand your awareness of what you can tap into in the Akashic Records. つまり、基礎で学んだことをさらに、膨らませて、深めていって、幅広く使っていくための講座です。So I hope this helps you understand. So we want to just thank all of you so much for your time and your energy that you brought to our time together today. では今日は時間をくださった皆さんと、そしてエネルギーを注いでくださった皆さんに感謝します。And we really hope that if this is your first experience with the Akashic Records, that it felt positive and successful for you. もし今回アカシックレコードを体験していただきましたが、うまくやれたし、ポジティブな体験ができたと思った方は、And if working in the Akashic Records and really developing this as a skill for yourself or for others, if it's calling to you, we'd love to have you join us in the class coming up soon. そして、ポジティブな体験をして、そのスキルを自分や他人のためにさらに伸ばしたいという方は、ぜひ、11月からの講座にご参加ください。The universal sphere and the Akashic Records are really the two main things that Holly and I use literally every day. 僕とホリーは、このアカシックレコードとそしてユニバーサルスフィア、この2つはほぼ毎日使っています。And you can get an Akashic Record reading from somebody, もちろん誰かにアカシックレコードのリーディングをしてもらうこともできます。including ourselves. 私たちからもできます。But what's really empowering is when you learn to get into your Akashic Records. でも自分で自分のアカシックレコードに入れれば、本当に自分の力を発見できるはずです。Because then you can go in
anywhere, anytime, any day, でいつでもどこでも、自分で入れるからですね。and ask whatever questions you need to in the moment. そしてその瞬間に聞きたい質問が聞けます。That is so empowering. これ本当に自分の力を取り戻せるような体験です。And that really helps you tap into the wisdom of your soul to guide your life. そして魂の英知に導かれながら毎日を生きることができます。And that is so aligned with you and I in our more ascended form. これはよりアセンションに近い生き方だと言えますよね。So thank you also, as Paul's already said, to SJ and to Sayaka-san for her beautiful translation. では、さっきポールも言いましたが、シンクロニシティジャパンに感謝します。でまた、素晴らしい通訳のさやかさんにも感謝します。Thank you. Love and blessings to you all. 皆さん全員に愛と祝福を送ります。